Jesuh nawlpek thar pahnih timi tlangtar hmangin Satan ral kan dohnak a zan ruknak kan phan i zan zan a zan nganak ah khan caan ka hman canceo hmanh a tlin hlan ah kan internet line a tla i data zong in ka ṭai lengmang i a ngah ti lo caah kan ngol. Kan phaknak vial kha Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak cu a si ko lai. Pa Pathian nih vawlei a ser hlan in a rak timhlamh cangmi misual khamhnak cu Fapa Jesuh Khrih nih vailamtahnak thing cungah a nunnak sunglawi pe in a tlinter i thihnak tein thawhter a si hnuah ni 40 hi vawlei ah hin a um rih i minung mithmuh khawh in voi sarih ai lang i cu hnu ah ni 40nak ah van ah a kai i cu van ah a kai ni bak ah hi lei cungah amah zumtu hna sinah nawl a pekmi hna cu vawlei vialte ah kal u law sermi vialte sinah thawngṭha bia hi chim u tiah nawl rak pek hna. Mah i nawl pek hi zei bantuk nawl pek dah a si ti kan hngalh khawhnak hnga ding caah Matthai nih a ṭialmi chung i kan hmuhmi cu mah hi nawl pek hi Jesuh nih a chim lai ah zeidah biahram a thawk tiah cun lei le van nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si cang. Cucaah kal u law lei le van ah nawlngeihnak vialte a ngeitu thoṭhan Jesuh nawl pekmi a si. Cu ruangah cun Biakam Hlun Moses nawlbia 113 le lungtap pahnih ah ṭialmi nawlpek 10 zong kha Jesuh Khrih ah a dong dih i cu Jesuh Khrih in nawlpek thar pahnih a chuak i a pakhatnak cu keimah nih kan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u. Nanmah dawt in i daw u a ti lo. Zei ruangah tiah cun Pathian nih amah muikeng le amah he lo in a sermi minung ah hin kan i chuahpimi kan kokek dawtnak a um ve. Mah cu kan i chuahpimi kokek dawtnak cu ri a ngeimi dawtnak a si caah mah kha dawtnak ah khan an ruah sual lai tiah Jesuh nih a phan tuk caah nanmah dawt in rak i daw ko u a ti lo i keimah nih kan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cucu nawl pek thar pahnih lakah a pakhatnak cu a si. Nawlpek thar pahnihnak tu cu van i a kai lai te ah lei le van i nawlngeihnak vialte a sinah pek a si hnu i a chimmi a si. Cu ruangah Mirang pawl nih The Great Commission tiah an ti i kan unau Mizo hna nih hin thupek ropui ber an rak ti ve i Laimi nih hin biafang kan bunh ka thei rih lo i Laimi ka si bantukin biafang ka bunmi cu nawlpek lianngan bik tiah min zong ka bunh ve. Cu nawlpek pahnihnak kal u law chim u timi hi ka hrin ṭhan zan bakin ka nunnak ah Thiang Thlarau nih a ka hngalhter i mah hihi leicung ka nun chan a si ti fel tein ka hngalh colh i cuticun Pathian zaangfahnak Thiang Thlarau lamhruainak thawng le Pathian zaangfahnak thawngin kum 50 le kum thum Jesuh nawlpek thar pahnih lak i a pahnihnak vawlei vialte kal i sermi vialte sinah thawngṭha bia chim rian cu ka nunnak nih a rak ṭuan cuahmah mi si. Tuzan ah hin hi kong ka chimmi hi Baibal ka rel i ka hmuh i ka chim ti menmen a si lo. Baibal chung i ka hmuhmi bia kha Thiang Thlarau nih ka nunnak ah a fehter i cu ka nunnak nih cun kum 50 le kum thum tiang a rak kalpi cangmi a si ti zong hi tuzan ah hin a ngaitu hna ṭha tein nan theih ka duh ngaingai. Asia tuzan ah hin Zei ruangah dah Jesuh nih van i a kai lai te hi nawlpek lianngan bik hi zumtu hna cungah kan pek ti hi zei ruangah ti biahalnak hi um sehlaw a lehnak zeidah a si? Zeitintiah hi thawngṭha bia hi Vawlei nih a herh bik mi a si. Minung a simi paoh, mirum bik le misifak bik, mifim bik le mihrut bik, miralṭha bik le miralchia bik zong nih a herh bik mi cu mah hi thawngṭha bia hi a si caah a si. Cuticun hi kong hi cauk zongah ka ṭial i atu hi Rangoon ah nam cuahmah lio a si. Cuka ka cauk ṭialmi zongah cun zeitin dah ka ṭial ti ahcun thawngṭha bia chim rian hi rian ṭha bik a si tiah ka ti. Minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik cu thawngṭha bia chim rian hi a si tiah cauk zongah khan tlangtar ah hmang in ka ṭial. Zeicahtiah cun Baibal zongah fel tein kan hmuhmi cu tuzan ah na Baibal ca kha rak zoh law Filipi Dal khatnak zaangfahnak tein Lai Baibal thiang ngeitu kan singkar nih khan a ngei lai ka zumh i rak zoh sehlaw Filipi dal khat caang thumnak in Caang ruk tiang kha zaangfahnak Lai Baibal Thiang nih rak rel piak hnik u. Filipi dal khat caang thumnak in caang ruk tiang ti. Oh, Paul nih thla a campiak hna. Nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam. Zeicahtiah a hramthawk tein nihin ni tiang hi nihin ni tiang hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal lai. A va ṭha ve ti, a va sunglawi ve. Cauk ka ṭialmi pakhat cu Lamkaltu Dal 16 timi cauk hi ka ṭial. Zeicahtiah cun lamkaltu dal 16 ah in chinchiah dak thil panga a rak um. Tuzan ah ka chim manh lai lo dihlak cun. Lamkaltu dal ruk ah hin Paul le a hawile cu Europe ram ah thawngṭha bia chim ah an lut i cuka thawngṭha bia chim an rak luh lio ah Europe continent ah thawngṭha bia hmaisa bik hi a cohlang i zumtu aa cangmi cu a min ah Lydia si. Amah hi mirum nu si. A rum taktak mi si. Zeitindah kan thei ti ahcun Bible nih amah cu puan senduk zuartu si a ti. Puan senduk timi hi siangpahrang chungkhar lawng nih an i hrukmi si. Cucaah Lydia timi Europe ram ah thawngṭha a hmaisa bik a cohlangtu nu hi a rum tuk i a hrin ṭhan le cangka zei thil dah a cang ti ahcun Lamkaltu hna kha Paul le a hawile hna kha ka inn ah rak ka tlung u tiah a sawm hna i a inn an tlun hnu ah a inn kha pumhnak ah an hman colh i Khrihfabu pumhnak ah an rak hman colh. Hlan lio ah biakinn an sa rih lo. Zumtu inn ah an i pum kho, Lydia inn an i pum. Cuka ahcun Paul le a hawile kha Lydia inn in an chuak i Europe ram dang ah thawngṭha chim i an kal tikah khan zeitin dah cang? Lydia nih khan a rumnak a chaw le a va vialte kha thawngṭha bia chimnak rian ah a rak pek i cucu tu ah an relmi ah khan nan hmu ko lai. Nan kong ka ruah fate ka Pathian sinah lawmhnak bia kha ka chim tawn. Zeitintiah ni hmasa bik in atu tiang kha ruat hmanh u. A umtuning cu hi Paul Filipi khua a luh le hi Filipi cakuat a ṭialmi karlak ah hin kum hra karlak a um. Kha kum hra chung vialte kha thawngṭha bia rian ka ṭuannak ah nan ka bawmh zungzal. Thawngṭha bia chimnak rian ah Chaw le va a ngeimi a rumnak vialte kha Lydia nih a rak hman dih. Cu ruangah si kho dah kaw. Europe ram cu minung thanchonak hmasa bik ram the first civilization tiah Mirang nih an timi cu Europe si. Zei ruangah dah si hnga a ruang an kawl i an hmuhmi pakhat cu mu. Europe ram ah zumtu hmasa bik Lydia hi a hrin ṭhan tikah a rumnak vialte kha thawngṭha karnak ah a rak pek. Lai phungthluk ah zeidah um kha? Mi pakhat thawng, sa pakhat thawng ti phungthluk bia kan nei. Europe ram i zumtu hmasa bik nu hi mu thawngṭha karnak rian ah a ngeimi chawleva vialte a rak petu si ca Pathian nih a hngalh i Europe rampi khi thluachuah a pek e Pathian nih. Ruat to mu. Cucaah kan relmi ah khan zeiti? A tangah hi rian ṭha nan chungah ṭuan a thawktu nih hin mu a dong tiangin a lim ko lai. Hi rian ṭha nan chungah ṭuan a thawktu nih hin Baibal nih hin rian ṭha a ti. Zei rian dah rian ṭha cu? Thawngṭha bia chim rian hi, mission rian ṭuan hi, Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha vawleicung miphun vialte sinah aupi le chim hi Baibal nih zeiti hi rian ṭha a ti ko hi te. Baibal bak nih rian ṭha timi cu zeidah a si? Thawngṭha chim rian hi si. Zeidah ṭhatnak? A ṭhatnak cu hun zoh tuah si mu. Thawngṭha chim rian hi a ṭhatnak bik a cu zeidah a si? Minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah thawngṭha bia chim rian hi rian ṭha bik a sinak a chan cu mu. Kan chimmi thawngṭha bia nih hin a ngai i Thawngṭha a rak ngai i a thei i chunglei nunnak in a zumtu hna cu cu thawngṭha nih cun zungzal thihnak in a luatter hna i zungzal nunnak a pek hna. A va ṭha ve ti. Ka nolh lai mu. Kan chimmi khamhnak thawngṭha bia hi mi pakhat khat nih a hna in a theih i a thinlung in zumhnak i a cohlan a si ahcun mah kha zumtu kha zungzal sual man thihnak hell mei in a luat i zungzal thi ti lonak vanram nun a co cang ai. Cucu dah ko thawngṭha nih a ṭuan cu. Na ruat bal maw? Cu ruangah Baibal pakhat zoh tuah si. Kuat hnih Korin a sor kuat hnih Timote dal khat cang hrahnak kha zaangfahnak tein kan sing kan kan rel piak hran sehlaw kuat hnihnak Timote mu dal khat cang hrahnak kha kan rel piak tuah seh ṭha te ngai tuah u. Kuat kuat hnih Timote ka pa kuat hnih Timote Kuat hnih Timote cang zazatnak. Dal khat cang hra. Dal khat cang hra. Sihmanhsehlaw atu ceo ah hin kan Khamhtu Khrih Jesuh a ratnak thawngin cucu kan sinah phuan a si. Thihnak ṭhawnnak kha a donghter cang i thihthiam ti lonak cu thawngṭha in kan sinah a phuan cang. A va ṭha ve, ṭha tein ruat tu, van ruat hnu, van rel ṭhan rih tuah seh. Ruat hmanh u. Van rel ṭhan rih seh, ngai tu sih. Si. Sihmanhsehlaw atu ceo ah hin kan Khamhtu Khrih Jesuh a ratnak thawngin cucu kan sinah phuan a si. Thihnak ṭhawnnak kha a donghter cang i thih thiam ti lo nunnak cu thawngṭha in kan sinah a phuan cang. Thiam ti lo nunnak cu thawngṭha in kan sinah phuan cang. Atu ceu in kan Khamhtu Jesuh Khrih a ratnak thawngin cucu phuan a si. Thawngṭha bia hi na phuan a si ahcun mu. Cu thawngṭha bia nih cun zei rian dah a ṭuan? Thih thiam ti lo nunnak kha a pek. Aw, tuzan an ṭha tein Pathian bia hi ngai tu mu. Jesuh nawl pek thar pahnihnak thawngṭha bia chim rian hi mu. Zei ruang ah Jesuh nih lei le van nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si cang tiah a min aa chal i zei ruang dah a rak chim? Hi thawngṭha hi minung nih a herh bik. Minung mirum zong ai tel, mi sifak zong ai tel, mifim zong ai tel, mifim lo zong ai tel, mi ralṭha zong ai tel, mi ralchia zong ai tel. Zei bantuk minung a simi zong nih a herh bikmi cu thawngṭha a si. Cucaah hi thawngṭha nih cun Thih thiam ti lomi nunnak kha thawngṭha nih a phuan ai. A va ṭha ve aw. Thih thiam ti lomi nunnak cu mu kan chimmi kan phuanmi thawngṭha lawng lawng nih hin minung hi a pek khawh. Cucaah Baibal pakhat kha zong ta rih tuah sih zaangfahnak tein. Hebru dal hnih caang 15 nak kan zoh rih lai. Lama battery kha zaangfahnak tein Hebru dal hnih caang 15 nak. Na kan rel piak kho lai maw zaangfah tein? Ka lai kha a ṭik pah lengmang le na aw kha a ṭik le ka fiang huaha lo le rua khan si le ka pa zaangfahnak tein Hebrew dar zeizat na ti kha. Dal hnih, Hebrew dal hnih, caang 15. Hebrew dal hnih caang 15. Mm. Ka rak rel lai. Thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. Oh. Thihnak an ṭih ruangah an nun chung vialte sal bantukin a simi hna kha an luat khawh nakhnga a si. Thawngṭha bia nih hin a ṭuanmi rian hi zeitluk in dah a ṭhat tiah cun maw hi ṭihnak sal tangah an nun chung vialte ummi hna kha mah hi thawngṭha an van theih le cangka hin thi ṭihnak sal tangin an luat colh. A va ṭha ve. Tuzan ah hin hi bia ngaitu hi thih ṭihnak sal in nang teh na luat cang maw? Kei cu ka luat cang dah kaw, Pathian zaangfahnak in. Thih ṭihnak sal in ka luat. Zeicah? Thawngṭha bia nih a ka luatter cu teh. Zei bantuk thawngṭha bia? Jesuh Khrih vailamtahnak i a nunnak sunglawi a pekmi le thihnak tein a thawh ṭhannak thawngṭha bia nih thi ṭihnak sal tangin a ka luatter. Paul zong nih fel tein a rak hngalh. Cucaah pei Paul nih zeidah a chim? Filipi dal khat cang 20 le cang khatnak ah Paul nih zeidah a chim kha? Kei ka caah cun nun hi Khrih a si i thih zong miak a si. Ruat to. Aw dawtmi u le nau hna, hi kan chimmi thawngṭha nih hin mu a ṭuanmi rian hi a ṭha tuk i cucaah thawngṭha bia chim rian hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik Mirang nih the best task an timi cu si. Zeicah thawngṭha nih thih thiam ti lomi nunnak kha a pek i thih ṭihnak sal tang i an nun chung vialte a ummi hna kha luatnak a pek i thi ṭihnak a lo. Thi hnangamnak an nei. Cu ruangah dah kaw AD 34 hrawng in Khrihfa serhsatnak ai thawk colh i Stephen hna lung in an cheh ruimai a thi lai ah anih kha a hmai a ceu. Ka pa an sualnak ngaithiam a ti. Zohhmanh u, AD 300 tiang dengmang Mediterranean vawlei vialte zumtu vialte thah dih an rak timh lio ah khan an ṭih maw? Nemmam. Nehru zong nih aw a khuaruahhar cemmi cu zei ruangah dah Khrihfa kan thahmi hna hi lunglawm tein an thih khawh hnga? An thih lai tiang an mithmai ah ṭihnak pakhat hmanh an nei ti lo. Zei ruangah kan Bible nih a chimmi cu thi ṭihnak saltang in an luat cang. Tuzan a dawtmi u le nau hna, Jesuh nawl pek thar pahnihnak vawlei vialte a kal ulaw sermi vialte sinah thawngṭha bia chim u timi hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik a si ti hi na hngal maw? Kei cu ka nunnak nih a hngalh cang. Hi rian hlei hi zeihmanh ṭuan ka tim ti lo. Kum 53 ka ṭuan cang i mu, ka thi tiang ka ṭuan lai. Zeicah? Hi nakin a ṭhami rian pakhat hmanh ka hmu lo, ka thei lo. Bible ka zoh tikah hi rian ṭha hi nan chungah Pathian nih ṭuan hram a thawk i a dong tiang in a ṭuan lai a timi hi zeidah a ṭhatnak? Thawngṭha nih thih thiam ti lomi nunnak a pek. Thi ṭihnak saltang a ummi vialte luatnak a pek. Cu lawng a si ṭung lo. Kha kan van zoh ṭhan lai mu zaangfahnak tein. Thawngṭha bia nih cun minung nunnak hi a thar in a ser khawh. Kuat hnihnak Korin kan zoh rih lai zaangfahnak tein van rel seh law. Kuat hnih Korin dal nga caang hlei sarihnak kha ngai tu usih. Kuat hnih Korin dal nga caang hlei sarihnak. Hmm. Sama me ti ni hmu ri lo. Ka ngah ko poi lo. Oh mu cang. Kuat hnih Korin dal nga caang hlei sarihnak. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Ka pa hi a lai a lai a tla rua. A lan a tla rua si. Lai a tla le ka pa hi zaangfahnak tein in ngang rih ko ne u. Hakhalay cu Wi-Fi lai a thi pah lengmang le nizan hna kha rak lut kho lo le tlawmpal te vun hngak ta rih ko hna usih. Tlawngpa te kan ngah lai i a ra luh lo si ahcun siang bia ti nih khan la kan sa pe lai chikkhat te minute pakhat pahnih te kan hngah ta lai chikkhat te. A ra lut ṭhan cang. Hello. Hello. Ko nan thei kho maw? Ti kan thei kho ka pa. Thei kho ka pa. Ka nolh ṭhan la maw tunai Baibal kha? Oh, van rel ṭhan hnik zaangfah tein. Hello. Korin kuat hnih. Kuat hnih Korin a ngan panga a hme hlei sarih. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Oh, a va sunglawi ve ti. Mi nih thawngṭha kan chimmi hi a hna nih a thei i a thinlung nih a cohlan tikah cu minung cu zei ah dah ai can kan ti ahcun Lai Baibal Thiang nih a ṭial ning ahcun mithar tiah a ṭial. Maika mithar tiah ṭialmi hi Kalemi Baibal ahcun hitin a ṭial rak ngai hmanh. Cucaah mi zeipaoh hi Khrih ah a um ahcun sertharmi a si. Mirang Baibal khat zoh tuah zei ti? New creation. A thar bak hi sermi a si. Kan chimmi thawngṭha nih hin minung hi a thar in a ser khawh dah kaw. Kei zong hi maw a rak ka ser cu. 1969 October thla ni 15 zan ah thawngṭha ka rak ngai ve. Thawngṭha ka ngaihmi nih hin ka nunnak cu a thar in a ser i cucaah hi Baibal a tang ah zeidah chim? A hlunmi vialte kha, thil hlun vialte kha a lo dih i ngai hmanh u, zeizong vialte a thar cang ai. Nun hlun vialte a lo. Zudin sa einak le hakkau hna chuahnak le lihchim hrokhrolnak le zohhmanh, kha nun hlun vialte kha a lo dih i nun thar aa thaw. Thawngṭha bia nih a chuahtermi hi zeitluk in dah a ṭha. Cucaah Baibal nih hi rian ṭha nan chungah a thawktu nih a dongh tiang a ṭuan ko la ti a rak ti. A donghnak ah Baibal pakhat zohtu a si. Kuatkhatnak Peter dal khat caang thumnak kha zori tu si. Kuatkhat Peter Peter dal khat caang thumnak. Caang thumnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. A va ṭha ve ti. Zei, zei bia dah sunglawi ngaimi bia kan theih? Ruahchannak nung. Mai Lai Baibal thiang te hi mu. An remh hlan ahcun zumhnak nung tiah an rak ṭial i mah khakha fakpi in complain ka tuah i mah hi an palh bak a leh bak in an palhmi si ka ti lengmang i Lairam ah ka chim tawn. Zumhnak nung a si hrimhrim lo, ruahchannak nung a si ka ti. A hmanung bik ah Lai Baibal thiang remnak dingah nawl an pekmi CACC nih nawl an pekmi Lautupa Suimawng inn ah Rengkun ah ka kal i cuka Lai Baibal thiang hi a rak rem cuahmah i computer in aw na rem a sia zei ka zawn te hi rem ve mu ka ti i ka chim i atu i a van relmi kha mu ruahchannak nung tiah a relmi kha keimah nih suimawng ka remtermi si. Lairam vialte ahohmanh nih a pal ti an rak hngal lo. Zumhnak nung tiin a rak tial a hlan ah. Lai Baibal thiang hmaisa a ngeimi nih zoh hmanh u zumhnak nung ti si ko lai. Hmanung bik a chuahnak lawnglawng ah ruahchannak nung tiah tial si. Bawipa zaangfahnak in kha mu. Lai Baibal thiang i ka kut neh pakhat a langhnak si. Pathian zaangfahnak thawng lawnglawng si cu mu. Hi ka zeidah kan hmu? Kan chimmi thawngṭha bia nih hin minung nunnak ah hin zeidah a pek? Ruahchannak nung a pekmi si. Zeitluk in dah a ṭhat? Vawlei cung i kan i ruahchanmi thil tampi hi Kan i ruahchan ning in thil a si lo tikah minung lung hi a rawk tawn. Cucaah mi tampi cu anmah nunnak lila hmanh an laknak chan hi zeidah a si? An i ruahchanmi thil kha pakpalawng ah a cang i ruahchannak nung si loin ruahchannak thi kha an nei. Cuzah minung kan nunnak ah hin a herh bik mi pakhat cu mu kan i ruahchanmi hi a thimi ruahchannak si loin ruahchannak thi si loin ruahchannak nung a si a herh i cu ruahchannak nung cu zei nih dah kan pek? A tuan nan rel kan rel mi kha mu. Hika ka lemi Bible ka van rel ta lai. Thihnak in Jesuh Khrih thawh Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin ruahchannak nung ah a tam taktak i a vel in a kan hringtu ruahchannak nung ah hrinmi kan si ai. Cucu thawngṭha nih a ṭuanmi rian a si. Aw, cucaah cun tuzan caan ah hin mu. Jesuh nawl pek thar pahnih lakah a pahnihnak thawngṭha bia chim rian hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik a rak si. Zeicahtiah Baibal nih rian ṭha tiah a ti i a ṭhatnak cu zei? Cu thawngṭha nih cun thih khawh ti lonak nun a pek. Pakhat. Pahnihnak ah zei? Hi ṭihnak sal tangah an nun chung vialte ummi kha a luatter. A va ṭha ve ti. A pathumnak ah zei? Thawngṭha nih cun minung nunnak hi a thar in a ser khawh. Mithar ah a canter khawh. A nunning hlun vialte a loter i nunning thar in a nunter khawh. A palinak le a donghnak cu zeidah a si? Ruahchannak nung a kan ngeihter. Cucu zei? Thlan pin lei ruahchannak a si. Leicung kan nun chung ca lawng a si lo. Thlan pin lei ruahchannak nung thawngṭha nih kan pek. Cu tluk i a ṭhami thawngṭha bia hi dawtmi unau Jesuh nih a hngalh caah van i kai lai te ah a min bak aa chalh i lei le van nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si, cucaah kal u law thawngṭha chim u a timi hi chim ding hrimhrim a rak si. Lei le van i nawlngeitu a sinak hmang i nawl pek awkah aa tlakmi si. Zeicaah? Thawngṭha nih a ṭuanmi rian hi minung nih a herh bikmi a pe khotu rian a si. Thi khawh ti lonak nun a pek. Thi ṭihnak saltang in a luatter. Cu minung cu mithar ah a canter i ruahchannak nung a pek. Cu rian cu tuzan ah hin nang na ṭuan ve lai lo maw? Jesuh nih nawl aan pekmi si. Fiang tein hngal law ṭuan hram i thawk mu. Bawipa nih kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.